Ramsung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. March thla ni 23 si i Kawlram lei cun ni 24 zinglei a si lai. Atu bantuk ni thla tete kha Kawlram he USA ka van chim chih tawnnak kha ka thawngpang ngaimi hna chungah hin US lei he Kawlram lei he cawhhrup in kan si tikah khan US lei ni thla lawng ka van chim tikah khan Kawlram lei caah khan nikhat hrawng a luan cangmi bantuk ah khan a cang le mah te kha ai fiang lomi tampi ka kan um caah khan te ka van chim chih lengmang mi si te si ti kha pakhatnak ah khan van fianter ta ka duhmi si. Seni zan ah Chinland Council Chairman Vice Chairman interview kan tuah i ralkap tharlaknak kong he pehtlai in fianternak kha a van tuah cang ko caah khan mah kong he pehtlai cun video tuah ding ka van i tim lem ti lo. Amah belte anmah lei nih khan cu bantuk kha bantuk cu fianter haumi um an ti siah khan cun amah he zong khan kan ṭhu ṭhan te lai i cucaah an tuah cangmi pawl thil sining le hmailei ah thil ti ding tuah ding a timhmi tete kha tlamtling te van chim cang ko tiah khan ka ruah i cucaah cun social media khan cun a zai tawk zong um phung, a zai lo tawk zong um phung, ai lawmmi um phung, ai lawm lomi um phung kha si i si hmanh ah za a za lung i ton khawh a si lo caah khan kan pa le hna nih a har a ṭha ti an ruah ning kha zulh khawh tu i zuam ko usih law ningcang lo tuk hna in thil an tuah maw siloah phung le lam ning lo in ṭuanvo latu hna nih rian an ṭuan an cawlcanghnak tete im si tu ah khan cun kha bantuk tete kha cu mipi sinah phakter khawh kan zuam lai. Cucu media kan rian si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Atu ah hin Kawlram dothlennak kong he pehtlai in thawngpang zei kan ti lung a ṭha lo mi thawngpang pakhat cu Zaw hriamtlai phu hna karlak ah kahdohnak a chuakmi hi si. Si dothlennak tuahtu hi zahza i lungrual khawh hi cu a har ngai nain i lungrual lo timi hi cu a phung si ko te. Asinain mah le mah tiang i kah i thisen i chuah nunnak tiang i lak timi a um tikah hin ngaihchia ngai ngai si. Le mah hlan zong ah dothlennak tuahtu phu khat le phu khat karlak ah kha bantuk tete kha thil a rak cangmi kha tampi um cang. Le March thla ni 22 ah thil a cangmi hi zei bantuk dah si ti si ahcun YDF timi Your Defense Force in a chuakmi YDF Sit Data Yung timi hi mu makhakha phun hi an um. Lama cucu YDF Sit Data Yung ti i a chuakmi YDF in a chuakmi pawl kha an hruaitu cheukhat kha Kankaw Kankaw peng i Angyang Le timi khua ah khan vei ah fan hall ah khan tangka hall ah khan an kal i cu khua an phaknak nili si cang. Mah cucu thawngpang an theih tikah khan khati i dawr pakhat ah an hruaitu pawl YDF Sit-deta zung an hruaitu pawl le an nau le pawl kha dawr pakhat i an um lio ah khan YDF nih khan YDF ralkap minung 30 hrawng nih khan motor an van hon hnawh hna i zeihmanh chimnak le veinak bia ruahnak um lo khan direct bak khan an kah hna e ti si. Cu an kahmi hna ahcun Ku Kong Kong timi kha YDF Sideta zung an hruaitu Ku Kong Kong timi le San Zo San Zo Win timi kha a hmun ah an nunnak a liam i cun hliam a tuarmi le sizung ah thlopmi zong kha an um ti kha hika hin thawngpang kan Myanmar Now nih the van ṭialmi te kha lung a nuam lo ngaimi thawngpang te kha van hrawmh ka duh hna ka van duhmi hna si. Si atu bantuk tete in dothlennak tuahtu mipi hriamtlai phu karlak te ah hin bia i el phung si ko, i lungrual i rual i lungrual lo phung zong si ko. Asinain tu bantuk tiangtiang meithal i kahnak le nunnak i laknak tiang a chuahmi hi cu vei thil ṭhalo ngaingai cu si. Hi bantuk nih hin hmailei i kan i funtomnak ding, kan i lungrualnak ding zong hi tampi a hrawh khawhmi si. Hi hi zei ruang dah an karlak ah zei bantuk remlonak dah a rak um cang? Mu zei bantukin an karlak zei bantuk bia dah a rak um cang timi kha mipi nih khan theih a si lo i cun YDF chungin zei ruang dah YDF sit data zung timi kha zei ruang thla an chuah hei ti bantuk zong kha mu an hnu lei tuanbia kha tampi um lai kan va thei kho lo i cucu atu kha anmah le anmah karlak ah bia i ruahnak in i remnak le i ceihkhannak kha zeihmanh um ti khawh dawh a si lo i tu a donghnak ah cun khuachung bak ah te khuachung bak ah. i kahnak tiang a chuak nunnak a liammi tiang kha an um tikah lung a nuam lo ngaingai timi thawng te kha pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Si atu ah hin US lei kan van lut lai i US lei ah hin atu kan buai ngaingai mi cu ka van chim bantukin airport kha si. Airport ah khual a tlawngmi tu hi suimilam pahnih chung te hna, pahnih le cheu chung te hna security check-in tuah khan tim ah khan an vei an tlar tikah khan mipi an thin hung an thin a tawi buainak zong tu he a chuak thluahmah cu cu thawngpang te kan van kal hlan ah cun nizan ah Air Canada timi vanlawng le airport i rian a ṭuanmi motor kha to New York i LaGuardia airport LaGuardia Airport ah an ṭaih caah khan vanlawng mawngtu pilot pahnih an nunnak a liam i minung pahra in pakul karlak kha hliam an tuar timi thawngpang te kha hika zawn zong khan van hrawmh ka duhmi hna simi cu nizan US sorry nizan US lei US lei March thla ni 22 ah khan nizan ah khan thil a cangmi si lo mu mah te van zoh u law la zeitindah zei ruangah thla motor maw pelh maw vanlawng maw pelh maw video van langmi ah khan cun motor a hmai ah a kal cuahmah lio ah khan vanlawng nih khan te khan a va ṭaihmi khi si le vanlawng khi a hmai lei khi mu a hmur lei khi a rawk viar a rawk viar i a hnu lei zong khi zeimawzat cu a rawk sena a lai khi cu a him i kha tikah a hmai lei i a ṭhumi vanlawng mong pahnih kha an nunnak tiang kha a liam i minung zeimawzat kha hliam an tuar ti kha si. Zeitindah zei ruang dah i bantuk accident hi a can timi bantuk atu kha thiamsang pawl nih khan an van hlathlai cuahmah lio si timi te kha a tawifiannak te khan van hrawmh hna ka duhmi si si. Ka van chim cang bantuk atu airport ah buainak kha nganpi a chuak i cun airport pakhat lawng si lo USA airport tampi ah hin mu kha bantuk buainak kha a chuakmi a um. Cucu a nai bik ah hin mah atu ka van langhtermi hi atu keimah ka umnak in minute pali panga te i va kalnak airport si. Cu New Orleans airport te New Orleans airport si Louis Armstrong New Orleans International Airport si i nihin ah khan buainak kha zeimawzat kha a chuak ve. A ruang cu khati i security check in tuahnak ah khan rianrang tein tuah khawh a si lo. An rau tuk tikah khan a hngakmi pawl kha an thin a tawi, anmah le anmah kha bia na el kha tikah an buai. Cucu a donghnak ah palik nih an tlangtlak hna i buainak kha fak tuk cu a chuak hraw lo. Ma cu si New Orleans nih tu airport i thil a cangmi cu palik hna nih khan an van tlangtlak khawh hna te. Asinain just airport ah hin khi airport nganpi ah hin atu kha buainak kha nganpi a chuah caah ani zan ah Trump nih a chim bantukin cu airport buainak pawl harnak pawl tuah remh ding le bawmtu ding ahcun ICE pawl kha tu thlah thluahmah cang hna. Thlah thluahmah hna i tu hi hika airport lebang ah khan cun San Francisco airport lebang ah khan cun ICE pawl nih khan khati i buainak chuakmi le mipi harnak tongmi hna bawmh dingah rian an va ṭuan cu mah lio ah khan phung ning loin a rak lutmi hna le vei pawl hna kha an hmuh hna tikah mak an tlaih hna ti bantuk hna kha thawngpang a um. Le airport ah a buai taktak e. Nihin ah khan news dang an van ṭial ning ahcun khi airport hi rian a ṭuan tu airport ti tik zah hin atu security check in tuahnak e transportation security service mu TS TSA mah rian a ṭuanmi pawl hna kha tangka an hmu lo. Tangka an hmuh lo tikah rian in ai dinmi tampi an um. Cun rian ṭha te a ṭuan lomi zong tampi an um. Kha tikah khan minung kha security check in kha tuah lo cun airport ah luh khawh si lo cu cun vanlawng luh khawh si lo cun kan theih ko. Kha tikah an buai takmi kha si. Nihin Elon Musk nih khan mah vialte rianṭuantu pawl hi an thlahlawh piaknak ding caah million za le zeizat an van ti de kha million za le 40 le ti hrawng si rua de si ma kha Elon Musk nih khan a van hlut hna. Si million za le ti hrawng cu kan nih caah cun zeitik hmanh ah kan hmuh khawh dingmi khi a si lo nain Elon Musk cun zingkhat bazar kainak kha va si. Anih caah khan cun fawite vai ah khi grocery store i zarhkhat hrawnghrang ei ding kan va cawknak i zahnih zathum kan dihmi bantuk hrawnghrang khi si dawh a si i minung pakhat nih a thil ti khawhnak le a tangka ngaih ning tuak tikah te khuaruahhar cu si ve ko. Kha kha si i atu hi zeitin dah hi bantuk i airport ah buainak a chuakmi vialte hi D pawl nih Sinai ah Department of Homeland Security ca i tangka an pek duh lo ruangah khan atu bantuk harnak hi a chuakmi si. Le cu lio ah cun Ar lei nih hin atu bantuk cu si kho lo di he hin biaruahnak ngei i ṭha tein hnatlaknak ngei i an duhmi zong tuah ve kan duhmi zong kha tuah ve kha a ṭha men ko lai ti kha an chim pah. Asinain nihin ah khan Trump nih a chimhmi hna cu di he zeitik hmanh ah remnak kan tuah lai lo ti. An duh le phit peng hna sehlaw mipi nawrnak kha an celh te lai maw? Arlei nih hin a biapi bik atu kan ruah dingmi cu zeidah a si ti si ahcun Save America Act timi kha mah kha fawh atu hi di pawl nih khan mah Save America Act kha vei lo dingin fehter lo ding di an kham ve cu mu. Kha tikah mah Save America Act hi an fehter hlan lo paoh cu an duhnak kan tuah kho kan zul kho ve hna lo ti bak kha si. A ruang cu atu a rauh hlan ah November thla ah thimnak a si lai. Senate le House thimnak si lai. Ka ruah har ngai si ve mi cu Save America Act hi zei pipa khi si lo zei pipa si lo kan ti tikah kan chim lengmang bantuk vote a petu hna nih American citizen a si ko ti kha passport in maw siloah birth certificate in maw langhter ding kha si ko cu mu. Mah te langhter kha zeidah cucu a harnak cu um, a sualnak cu um. Cucu ngai kan te si ahcun kan Kawlram kanmah le kan ram cio zongah thimnak ahcun citizen rammi naingan ta a si lomi nih cun vote pek khawh si lo cu. Hika zong ah hin cucu a dikmi si kan rammi a simi hna lawng nih vote kha pek ding a si i mah hlan thimnak tuanbia kan zoh tikah rammi a si lomi hna zong nih khan vote pekmi kha a rak tam tuk tikah mah cucu USA election politics timi hi a thianghlim ti lo, a thurhnawm tuk cang. Cucaah cun atutan thimnak ahcun citizen a si ko tiah a fiang tein hngalhmi hna lawng nih fehter khawhmi hna lawng nih vote an pek ding si ti kha cucu arlei nih khan an aupi bikmi kha si i cucu Save America Act ti kha si le cucu an tu thimnak November thla i thimnak tuah hlan ah hin an fehter kho lai lo tikah Trump nih hin a phang tuk i ma cucu fehter zok ding khan a nawr lengmang mi hna kha si ti kha ka zawn van hrawmh ka duhmi hna si. Se tu hi ICE cu airport kip ah an van lut cang i ICE Trump hi zei kan ti ar Trump le a rianṭuan hawi pawl khatlei ah cun an rak i ralring ngai kan ti hnga maw? Khua an rak ruat kho kan ti hnga maw? Thil pakhat te cu kan theih lo sual ah. ICE ah hin thonghnih le 30 tiang khi kum thonghnih le kum 30 tiang khi ICE ah hin zuat cozah nih hin budget a chiah piak dih cang hna. A karlak ah khin department dangdang cun cozah rianṭuan dangdang caah khin tangka pek khawh lo government shutdown hei ti bantuk hna hmanh khi vom sual sehlaw ICE an rianṭuannak an hnorsuang kho ti lo. A ruang cu kum thonghnih le kum 30 ca tiang bak hi US cozah nih fund a chiahpiak hna hman ding tangka mu ṭha tein a chiahpiak dih cang hna. Cucaah cun kha bantuk a ṭhatnak cu government shutdown maw siloah national emergency pakhat khat a tlun tik a um tikah khan IC a herhnak paoh ah hman khawhmi hman awk a ṭhami an si. Le mah zawn te ah khan an van i ralring ai caah khan cun tangka kan hmu sual lo lakha kan hmu sual lo ti kha phan awk zeihmanh um ti lo timi te kha thei ko nak ah te kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le atu hi thawngpang ṭha kan ti hnga maw Iran kahnak kong he pehtlai in thawngpang ṭha um ma cucu nihin ah khan US President Trump nih khan vawleipi theih in a van thanh a van chimi cucu Iran he kan biaruahnak a tluang a ti. Iran he kan biaruahnak a tluang cun nuclear hriamnam nuclear hriamnam ser ti lo dingin sernak kha mu ngol thai ding khan an lung a tling cang timi kha Trump nih khan nihin ah khan thanhnak a van ngei. Cucu thawngpang ṭha ngaingai si i nan rak i lawm cio ṭheo lai tiah khan keimah nih cun ka zumh. A ruang cu Iran nih nuclear hriamnam a ngeih i ding hi US le Israel lawng nih si loin vawleicung rampi nih an duhmi si lo. Asinain ahohmanh nih an kham kho lo. US le Israel lawng an kham khawh. US le Israel hmanh ah hin US han Donald Trump, Israel han Benjamin Netanyahu khi si hlah sehlaw an kham kho lai lo. Mah hlan thil sining vialte kan chim ti lo, voi tampi kan chim cangmi si lo mu. Le mah kha si atu cu Iran khi missile khi zeimawzat cu kap kho rih veve hmanh sehlaw a dirhmun a chia ngai cang i cucaah cun Trump nih zinan phurnak tilam hi suimilam 48 chungah na on lo ahcun power plant vialte kan kahpiak lai ti cu. Tu suimilam 48 cu tling cang men lai. Asinain nihin ah Trump nih chimmi cu tu hnu ninga chung hi kan kah lai kan timi kap rih lo in kan um lai te. Ninga chung kha ka sauh. Zei ruang dah ti si ahcun Iran hi kan biaruahnak a ṭha a tluang. Cucaah cun mah biaruahnak kha finalize mu a donghnak cu a phan rih lo nain kan biaruahnak a tluang i a ṭhat caah Iran nih energy power plant pawl hriamnam sernak pawl mu a phunphun kha kan kah lai kan timi kha ninga chung kan kap rih lai lo tiah a chim. Atu hi Iran hi a lung kha ṭhumh dawh si. Le tuten ah Iran zong kha ai hrocer ngai ve. Ai hrocernak pakhat cu US nih kan power plant pawl hi a kan kah piak sual si ahcun US hawikom a simi Iran kiangkap ummi ram hna Qatar, UAE, Oman, Oman hei ti bantuk te pawl hna i dinti thiang dinti thiang an sernak sehzung pawl kha ka kah lai. Cucu fawi tein Iran nih a kah khawhmi si fawn. Cucu a thinphang ngaimi dirhmun pakhat si. Tahchunhnak ah Iran nih mah kha kap sual sehlaw atu i Qatar te hna, UAE te hna, mu Saudi Arabia te hna tidin awk an ngei lai lo. A ruang cu mah hna ram pawl khi a fawi kan chim si cu ramcar an si caw. Ramcar an si i ti ti thiang a chuak lo. Rili ti kha dinawk a ṭha lomi rili ti khi cucu fimthiamnak hmangin an ser an thlen i an thianhhlimhmi cucu dinti an hmanmi si. Mah an sernak sehzung pawl kha Iran nih a kah sual si ahcun cikhat lo te ah mipi pawl kha ti lo in an um lai. Rawl chumhnak ah, takkholhnak ah, hotel a buai lai, sizung a buai lai, sianginn a buai lai, restaurant vialte ti lo in rian ṭuan khawh si lo. Cucaah cun kha vialte khi Iran nih ka kah lai ti. A zate a kah lo hmanh ah khi sernak sehzung khi pakhat pahra chungah pakhat Iran nih a kah khawh si ahcun mipi harnak a tong tuk ding khan si. Cu Iran nih khin a theih tuk ve caah khin US nih a ngam ahcun kan kap seh ca. Cucu kan kah ve lai le ahodah a fak lai? Kanmah lawng kan fak lai lo ti bak kha si ve. Atu tiang cu Iran hi an hrocer kho ngai. Asinain nihin ni Trump na van chim ning ah khan cun an biaruahnak kha ṭhat ngai dawh si i an hruaitu bik zeisim an hruaitu bik kha Supreme Leader pa kha cu a ke ai hliam ruangah khan Russia ah hin ai thlopbul cuahmah lio si i atu i US he chawnhbiaknak ah an van hmanmi an van hmanmi cu aho si kha a min ka van philh le khi ramleng vuanci ramleng vuanci pa kha saro dah ka te ma kha an van hmanmi si la mu le hika zawn ah hin Trump a van chim ning te ahcun si Iran agree to give up nuclear weapon ti si i Iran nih nuclear hriamnam ser ti lo dingin a lung a tling cang ti kha a si ko. Le an an biaruahnak hi a tluan a si ahcun Iran nih nuclear hriamnam ser kha a ngol lai, a tuah ti lai ti hmanh ah a tuah ti lai lo. Cun US nih Iran kha a si khawh chungin a bawmh ve lai ṭhanchonak le thlennak ah mu a bawmh ve lai. Cu rualrual cun US nih Israel ca hin bia a kamhmi um. Israel cu zeitik paoh ah US nih kan kilven lai i kan humhim peng lai ti kha US nih cun bia a kamh pengmi si. Ai chim duhmi cu Iran nih hin nuclear hriamnam hi ser hi kan ngol lai ti ko hmanh sehlaw a thli te zong in ser ṭhan khawh si. Asi nuclear hriamnam theng si loin Iran nih Israel cu missile in fawi tein a kah khawh pengmi si. Mah kha bantuk kha hmailei ah a can lonak ding caah khan US nih Israel cu zeitik paoh ah kan kilven peng timi kha bia a kamh peng hau. Cu US nih bia a kamh lo paoh cu Israel caah khan a him lo zeitik hmanh ah a himmi si lo. Cucu a si i khatlei kam cun thawngpang ṭha kan ti lai cu ti. Atu bantuk thawngpang tete ummi khi an biaruahnak le kha final khi biachahnak mu a donghnak biachahnak um rih lo hmanh sehlaw hi bantuk thawngpang tete nih khan vawlei cungah hin tangka thlen te hna, sui man te hna, zinan man, gas oil man hei ti bantuk te hna khi hi hi bantuk thawngpang te nih hin tlawmpal tlawmpal te khi a van ṭumter chin thluahmah ve ti kha kan van hrawmh duhmi hna si. Le atu i US ah a ummi mah hlan i Iran an siangpahrang pa i a fapa si Pahlavi te nih khan hika zawn te a van chimmi hi a biapi ngai tiah ka ruah i atu i terrorist regime timi Iran hruaitu cozah ṭhalo khi mah khi a tlak i a rawh a si ahcun cu nih cun Iran ram le Iran mipi caah hin daihnak le hnangamnak kha daihnak le hnangamnak thlalang awng kha a on lai ti. Nuclear hriamnam hmangin i hrocernak le i ṭhihpheihnak kha a um ti lai lo. Cu bantukin vawleicung i khi ralhrang pawl, terrorist pawl bawmhchanhnak le thapeknak dirkamhnak zong kha a um ti lai lo. Mu kan kiangkap ram hna harnak va pek va kah zong kha a um ti lai lo. Cu nih cun Iran a zalongmi, a zalenmi ram Iran nih hin hawikom ṭha ram dangdang zong kha tampi ai ser khawh hna lai i vawlei ram vawleicung ram tampi he pehtlaihnak kha a tuah khawh lai ti. Mah cucu mah hlan 1979 hlan i Iran ram a dirhmun kha a van hlam ṭhan lai tinak si. Le hi pa nih hin Pahlavi nih hin atu i Iran hruai Iran cozah khi a tlak i a rawh si ahcun kan ram ah kir in Iran mipi hna a si khawh chung hruai le dirkamh kha ka duh bikmi le ka thlacamnak si tiah a chim bal. Le khatlei kam ah cun ruah ding ummi cu Venezuela kong zong kha van zoh usih law Venezuela kha an president kha a van tlaih bak khan Venezuela i opposition leader te a tlaih khan khong song simi a min khau de si kha Nobel Peace Prize zong an pekmi kha mu. Mah nu nih khan Venezuela president si ding le Venezuela cozah hruai ding kha ai ngaih tuk, a duh tuk, a ruah zong ai ruah chih mi si. Asana atu tiang ah hin Trump nih zeitin hmanh khan mah mi nu nih Venezuela hruai ding kha bia a chim bal lo. Cucu pakhat. Atu zong hi Iran he daihnak tuah kho hna sehlaw, Iran ah hin mipi cozah maw thlennawnnak khi pakhat khat um sehlaw, hi pa hi Pahlavi theng nih hin Iran khi a hruai hna lai tinak khi zahza a chim awk a ṭha lo i cucu hi Pahlavi ca hin zeitluk in dah ruahchannak um timi kha mu a fiang lo ngaimi dirhmun ka si. Le cu dirhmun cu a si i Iran le Israel le US kahdohnak kahnak kongkau cu atu hi biaruahnak a ṭha lei van phan i tuhnu ninga hrawnghrang ah zarkhat hrawnghrang ah cun biafiang um lai ti kha Trump nih a van chim ning khan theih khawh le fian khawh a si. Next zeidah kan lai? Atu hi news cheukhat an van ṭial ning ahcun Iran he Iran lei rian ai lim ah hin cun next move cu Cuba a si lai ti si. Le Cuba atu hi an thin a phang taktak i asinain an thinphannak kha an langhter duh lo. An ralkap pawl kha a si khawh chungin an khawmhsuat ve hna. He tiah i re khi i menh ding khan mu US nih a kan luhhnawh a kan kah sual ahcun ti khan he tiah cun an vai an pum khawmh hna an khawmhsuat len hna i le tu ni media cheukhat nih cun Iran a dih in US nih Cuba a zuan hnawh lai ti bantuk ko cu an tial pah len. Asinain hi kong he pehtlai khan cun Trump nih khan biafiang a chimmi cu zeihmanh um rih lo e timi te kha tutan cu kan van i hrawm khawh tawk siseh law Pathian nih damnak kan pek sila next video ah thawngpang dang he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.